Nō te rā nei i whakarewahia ai te oriori hou a te hōhipera tamariki o Tāmaki Makaurau, arā a Starship Lullaby, ki runga i te ipurangi. Ki te tono koe kia mau ake i a koe tēnei oriori i te ipurangi, he pūtea ka rere ki te hōhipera tamariki o Tāmaki Makaurau. Ka kōkiri ki te rā. He waiata tēnei i tuhia i roto i te reo Pākehā me te reo Māori, ā, hei tā Tiki Taane, i tōna ōrokohanga ake he tohu aroha tēnei waiata ki tana tama ki a Charlie, engari ināianei he oriori mā ngā tamariki. All of that money goes straight towards Starship. Te aroha. Hei tā Tiki Taane anō, he waiata ngāwari, he waiata e ngākaunuitia ana e te hōhipera tamariki hei hiki ake i te wairua o ngā tamariki e māuiui ana.